Api lulukin sanda debo. Jegég-jegég saja. Dangdut blér. Apa dangdut blér? Dangdut blér. Bapak. Yan mingkéné ana wong prawési luwih lisayu. Pas kéné jegég, ini masih tahu. Sat-sat rumaksa kaluhur dening Sang Hyang Semara ya. Nggih, patut, patut, nggih, Ratu. Ya, boleh kita punya. Boleh, dangdut blér, patut, ya. Apa kita pakai? Udah kinganika. Udah, udah. Kulo ganjil, Jo. Asa ada nak jegég teh salu. Wong pawesi Lisa Ayu kalah ganteng. Aduh, anak istri, anak jegég, Ratu. Yén mingkéné kadi wananing nganika, Déwa Ratu Sat-sat Waluya, Sang Hyang Ratih nyelandar. Kénkén ja dedari yang kejegég, ja. Dedari yang kejegég. Dari wateng. Dedari. Aduh, sira tata. Kénkén. Semsem-semnyan tuh kaya. Wih, aduh, cek kesemsem, kagetan. Dedari itu mana lu? Hah? Wih. Sat, sat. Sat, sat. Das keles lah. Wih, tadi kemeneng asra seraga. Wah, serangkan ikan. Kena panah asmara gitu. Koyok, koyok. Ayo, ayo, ayo. Maka catraning ana tiang supaya awak bumi. Ayo, ayo. Ya, makanan. Aduh. Putri Chandrawati ini, say. Ada nang apa? Yayi Mas. Sedang depan. Sedang jalan. Mula kéné nak bagus. Apa? Nak bagus, nak bajang itu, lo. Kejengan, kejengit. Cara mahal. Kenyang. Mudah. Ya dadi manuk. Sing ora nanti naik. Sampun bengkung impun. Aja nyangkep aja. Udah berat-berat itu tubuhnya. Bisa tengil dia. Sampun atur tiang ipun wau. Nah, sampun jak keni panas mara, sampun apiang. Ijab, ijab. Kok takon nyén, jak awak, jak bang, berat-berat tubuh. Apa sih? Ayo, matakon. Tonden anak aja. Nah, mutak itu bengkung sih. Apa niki kan tepuk mantiang apa sih, Mas? Ikan alih. Alé yang cening nanggo. Nih. Apa alé penyakit? Nih, kan alé. Nih. Kok dadi jero? Ya, Pak, di jero langsung kalau mau mangku nah. Kok dadi mangku sing dadi ngandén, Dil? Sing dadi. Pilih malah dadi. Yo beda, no. Ajiang dek tegak mémé, nah. Ajiang dek bumi kedéngdéng asing, asing-asing nak takut. Nih. Wih, serem saja nenek kok. Ayo, sapa sira kang werda? Ampura ningan. Oh, sama pilih jadi ampura, ampura gitu tuh. Terus, mat, sekan nak takut, nak teko mai kan ujian nyén nawang. Adan boren to ya, don puno yang no. Nyén apa kenah, makenah luung nyén teko mai apa sing. Aja, oh, tuh, oh, nah, nah, nah. Sira pangan, sira tunu, patuh. Patuh, Jan. Tuh, Jan, yo. Hah? Tuh, Jan. Matakon, nah. Yén ini tua matakon, boleh, awak. Wah, kenyam-kenyam, alen, sama. Ada, ada, ada. Iya. Ada di mantri, yo. Aduh, sira wong awakmu. Sapa sira tahi? Wah, saking di suana. Jero, jero para pendeta, sira jero niki. Saking napi jero? Kengene KTP. Singgah kingani. Lah, kok, kok? Jaga jarak, jaga jarak. Sing nawang masang nu kopet nenek nang. Ngiring sesuatu kadung kopet nih, Cak, mau. Bener nih, kalau orang ada anjir wis niki nganggé bisi harimau. Ya, ya, teka mengarani kerek saking penepi sini. Ini ada nih. Ya, ada mengaran kerek. Wah, ada mau dong. Untuk jeneng luwung nih, sing sae tuh. Ore rerama lah main ada. Enten lho. Lah peteng kerah lah gumenekan iki. Ada cara, cara ada rokok dia. Ya rokok tuh ketek ada anak mana? Nih, dekat ada anak iki. Dekat. Dekat, dekat. Nih. Matian Jaya tuh prana. Hah? Tiang Jaya tuh prana. Ya ada. Coba jelek-jelek ada anak tua juga banyak. Ada anu luwung. Banyak masalah. Iki lho bapakne ada anu le. Yen tiang kan pem bola bagus nih. Jaya Prana. Jaya, Jaya Prana. Ya walu ampura akena. Nawang nawang juga. Yaya teka prapta bipraya angluk tuan tua sira. Nyi Sumambang. Menawa kita mawerah ka siapung sira ya ka Sumambang. Sing tawang. Iya, sudah. Sing tawang Sumambang. Sing ada orang. Orang apa? Sing ada. Ini. Iya. Ah, onden. Onden. Maluan, makesiab ya. Onden. Yuk, ka Sumambang. Ya, ya, ya. Dong, dong. Mémé ibu, mémé ibu. Mémé ibu, mémé ibu. Nyak, ya, di wani di gelundung, dia mengenap anu, udah, sah. Mémé, ada si mama. Oh, mémé. Oh, mémé. Ilu, mémé. Makin siapa yang ngatur? Mas Siro. Bukan yang sing. Oh, bukan yang sing, mémé. Ini, ini, ini. Oh, aku pernah anu jayan kedatang, Ki. Wénten napi jero sareng tiga rawuh mriki? Oh, kemudian kita mai ngalih sejoh bumi, ngalih tongos mémé ini di KTP Reyes. Yaya teka. Kanti angkat keni kambaranan marung keni kanan kena pusing. Mana? Mangkana. Bangké lingsun kaya mangkin bipraya ngwales sakit ati lingsun tekaning para braya makasami. Men teka mai. Bipraya kang minta sik ajak-ajak lawan ingan. Titiang jagi nunas, nunas ilmu, kénten dumun. Jagi ngomong. Jagi ngomong. Ya, Sarbo. Ya. Apa bagus nek teka prasane sok ora nampi. Mbok tawang, ini kena nyaine. Dan raja, raja. Mohon mulia sakit hati. Nggih. Nggih, menika. Hati ngatulus. Ikhlas aminta guru. Tulus manahipun. Apa kretek? Krekah, krekah. Ya, enak. Aduh, aduh. Kuping jero wae, kulih mendek jero, kupinge. Di mana kena ya yakin kepinaka sisia? Nenek punapi, punapi, dados jangan mulih. Oyong anu, wiréh Sang Hyang Aji sing dadi cupak. Apa mawinan madan Saraswati, ilmu tuh nak lemah kali ya, nih cupak, leh, leh. Wah, bener kan, Lén? Oh, makanya, Lén, Lén, bener, Lén. Lén. Ini kok teman ada yang penulis, Lén. Sekarang kan aja apa sing si kenyang-kenyang gitu. Duh, mana ingsun pakulun. Yang serius, cak serius, cak remaja. Apa? Remaja. Apa? Malu, oh, orang. Pakurius, ya, apa? Serius, serius. Oh, sekan gitu namanya. Sekan, serius. Sekan, ya. Enak weh akan sira kena anu aku. Tetapi ini enggak sing. Kalau ini lah. Mémé sing dadi cupak. Nawak dadi murid batu. Kéngkén turah arih sisia wajuni. Walau tolih-tolih kan malu. Nek anggon mémé bantang. Cara jani tes ya malu testing. Si testing. Mana maya luung. Mula wambah, mula lakar tangkil ring Ida Hyang Betari. Ada pingit né mula lakar atur ring Ida. Yén mula sekat, lulus yén ujiané ya, metampi dadi murid. Uji tes. Tes. Walau kemudian tu memang malah bensok ajak sisia ini kerja. Boleh, boleh, ya. Akéh, sogi, buyung, sisia. Man, man. Cukup ni sisia, Wak. Hah? Oh, Wak. Banyak anak ni. Ni nampak makan saja, buyung, ni nampak. Tapi ini yang terbaik, tapi makan senang. Jadi, kalau memang itu pun Apa pilihan yang maro, keturutan. Sing dadi umut, sing dadi malian-malian. Bedas siman. Punya bedas pelih dengan. Gending, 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 ya, gending, gending, malu. Sokonen lu kalau payah selalu kan. Iya. Gending. Ah, kenapa sih? Weh, tadi samian so. Ih, Déwa Ratu bagus nih. Bagus sih. Waduh, yo tadi. Udah sana semalam. Bobangi nyonyo. Nyonyo? Nyonyo. Asi. Asi, Bang. Lah, nyonyo. Sing nguyek batang kéngkén manungin. Susu, Biang. Paingan gedé susu kebo, Biang. Ada dua kemasan susu, pakaian susu kotak. Gambar apa pedaksina? Mandeg kalah aja. Wéh, stop, stop. Ini, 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 ini. Kadi ampun, aku udah dia mulat karena kanangi kamu. Wéh, pedas tan tumun kita bersama. Jam punya cocok jangan ini. Maling ini, maling ini. Kijah, kijah. Sumambang lihat nista kalah kata yeki ngaran pandong ke pandong. Ini maling ini. Ini maling. Ini maling. Ini cak maling masih. Tuh, tuh. Ya ampun, jati ni anu itu. Ya tuan ni, amandung sing kasino. Manusia mau bangun. Harus anut ayo. Iya. Wedasaken niki anda kalih lah. Yaya teka sengku Siwa Ganu tan anu ade. Hei, makaca apa sing? Kan sing makaca. Aduh, kontak, kontak. Kontak, kontak. Iya, iya. Anu lah, anu liak-liak lah dulu kan itu. Siwa Ganu, Siwa Ganu, Bangkawan. Oh, oi. Siwa Ganu nyaru madah mikir gak petok. Wah. Ada yang parang bukan mangke. Eh, bocor ini. Enak, paling aja kita nanti kamu. Celaka enak pada Bang Mulek. Napi mangkin maglingsir? Mangkin kadi ampun. Yang jani, semayo ni, belakang atur pedaksina ni. Api suba bakal to pianak Siwa Ganu pasepat. Liane malih. Iwala panamayo lakar katil dari sing kebohongan. Kangguang atur guru piduka ring Ida Betari. Wiris pedaksinane suba sing antuk sing ilang lakar ngatur pedaksina. Kemo Nyai, bang mémé ngatang watekin adin-adin makejang. Nggih, Nyai, nggih. Sida ayu, suwun, ya, ingsun kaya, walih akan martanan pada tuan. Kemo, kemo, Nyai, bang mémé.